Fumi a pipa, oh. Sicuru. È chì hè, una pipa di zincu? È chì hà da esse? Perchè, hè stata fatta cù e ceppi di scopa, chì? Nò, hè in plasticu, in veru. Allora ùn hè micca di zincu, allora? Hè sicuru chì hè di zincu, hè fatta cù e buttiglie in plasticu di l'acqua Orezza, allora, sà. Jojo Vadec. O Surè, cumu mi trovi? Cosa t'aghju da risponde? Sì a mo surella. Iè, ma sè tù ùn eri micca a mo surella, mi trovi goffa, bella o bellissima? È trà goffa è bella ùn ci hè nunda. Nò, scegli, bella o bellissima? Ah, è goffa ùn ci hè più! Sì a mo surella piccia, nò? Chì hè stamane? Mal durmitu? Nò, aghju fattu un sognu. Sarà un cattivu sognu, sì. Nò, era ind'è una stretta, vedi, in fondu in fondu c'era un lume biancu chì diventava di più in più forte è sentivu una voce, parechje voce, chì dicianu: Orlando, sì puru ghjuntu. Avete fattu un sognu premonitoriu. Premonitoriu, credi? Mi spiace, Orlando, ma u vostru mumentu s'avvicina è venite di sunniallu. Sì sicura? Vi face piacè? È iè, perchè chì in guardendu mi, aghju vistu in fondu quallà tutti i mo amichi chì pastizzavanu, vedi? U paradisu di u pastizzu. Pastizzu in paradisu? Si chjama cusì, hè u nome di u bar, u paradisu di u pastizzu. Aia! Au! Aïe, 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 aïe. Chéri, qu'est-ce que tu as fait encore ? Je me suis ouvert le pouce, mais ça va. Ça va, c'est pas grave. Comment tu as fait ça ? Oh, je dirais que c'est le résultat d'une rude bataille avec une boîte de conserve récalcitrante. Ah, c'est la conserve qui a gagné. Oh, non, je dirais match nul parce que chacun de nous a réussi à ouvrir l'autre. Aïe ! Pardon, pardon. Viens, viens, viens. O Jojo, ùn ti manca nunda per esse felice? Nò. Ah, capelli. Ah, iè. Nò, ma eiu ti parlu d'amore, d'una donna. Oh, lascia corre e donne. Donne, Jojo n'hà avutu à parità, grande, chjuche, magre, rosse, verde, gialle, negre. Oh, di tutte e mamme. Lascia corre, vai. N'aghju una techja, mì. Eiu mi piantu appena di fà u mitò, nò? Oh, u mitò? Jojo u mitò? Cumu parli? Jojo ùn hè micca un mitò, eh? Nò, nò, ma aghju dettu mitica, micca mitò. T'emu à scrive nant'à Meetic per truvà ti una vechja figlia, eh? Ah, autant pour moi. Iè, scrivi, scrivi, scrivi. Ma senti, saranu poche e donne chì ùn anu micca cunnisciutu à Jojo, eh? Ah, pseudo Jojo. È da, ùn mi riguarda micca. Voilà. Più di 15. Prufessione, tocca tuttu. Ciò chì vi face sunnià. Ciò chì mi face sunnià? Ah, iè. Un bellu perfuratore elettricu ch'aghju vistu in un magazinu in Corti. Oh, una maraviglia, oh. Vabbè, sì donna di manca, tù a donna ùn t'avrai micca, eh. È senti, senti, scrivi chì quandu un radiatore elettricu flambant neuf, l'hà rifattu Jojo, bè, hè bon pattu, eh. Ci vole, ci vole. Oh, uff, aghju fattu un sunniacciu stanotte. Oh, più nisunu mi parlava. Eru in facultà, nisunu mi parlava. Mancu i tipi chì mi draganu sempre, mancu i mo amichi. Facciu un giru in paese, entru in bar. Nisunu mi saluta. Tuttu u mondu mi gira u capu. O Mona, svegliati, fà da manghjà, hè quasi meziornu. Orlando, in vittura cun voi ùn ci collu più, eh. Perchè? Perchè? Ma chì appena ci tumbate, avete tagliate tutte e girate. Iè, ma... Nò, ùn ci hè mà chì tenga. M'avete pigliatu u sens interdit à l'entrata di u paese. Iè, ma... È ma, è ma, è ma, è mo! Site un periculu nant'à a strada, site. Perchè? Sò eiu chì cunduciu. Cumpratevi un sumere, cumpratevi! Claude, Claude, qu'est-ce qu'il y a, mon chéri ? C'était horrible. Il y avait du monde partout, du bruit, les odeurs. Mais non, c'est fini tout ça. Tu es en Corse maintenant. Ah, c'est vrai ? Oui, y a pas de métro ici. T'es sûre ? Oui. La ligne 13, elle sera pas en retard demain matin ? Non. T'es sûre ? Non, c'est fini tout ça. Ok. Tu peux dormir. Ok. Dors. Oui. Dors. Dors.